Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көдөрү иһитинэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн от ыйын 17 күнэ чэбэр күн буолар, онон сарсыардаттан үөрэ-көтө, сэргэхсийэн сэргэхтик саҥа күн биэриини кытта бииргэ буоларгытыгар баҕарабын. Оннуттан сарсыардаттан ылсыбыт санааҕыт барыта ыпсан, сатанан табыллан истин, от ыйа сайыммыт үгэннээн турар кэмэ, оттон бүгүн Хахабыт сиригэр дьоттон хаһааҥҥытааҕар дьэ куйаас күннэр тураллар. Онон бу күннэри туһанаҥҥыт, күҥҥүтүн олус диэн көдьүүстээхтик атаарарыҥ уонна биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Илдьиттэргитин, суруктаргытын биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ ыыта олоруоххутун сөп. Онто билигин түннүк нөҥүө күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый билсиэҕиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн, бүгүн от ыйын 18 күнүгэр сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 16-17, күнүһүн 26-27 кыраадыс кэтийэ куйаһырыаҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 15-17 күнүһүн 26-27, соҕуруу улуустарга 15-18, күнүһүн 26. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17-18, күнүһүн 20-24, Өлүөнэ алын тардыытынан 15-17, күнүһүн 19-26. Арҕаа улуустарыгар 15, күнүһүн 20-22, Халыман диир улуустарыгар 9-16, күнүһүн 15-24, Дьааҥыга 6 чааска 11-15, күнүһүн 23-26 кыраадыска тиийэ куйаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 14-17, күнүһүн 22 кыраадыс. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 1 метрға тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүһүн 27, 28 кыраадыска тиийэ куйаас буолуоҕа. Дьити курдук, өссө төгүл үтүө сырданан, бүгүн биһиги студиябытыгар үөрэххэ туттарсаары сылдьар быйылгы абитуриеннар, устудьуоннар идэ туһунан кэпсэтии баар буолуоҕа. Устудьуоннарга туһааннаах итиэннэ бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиги Ытык Таатта сиригэр сүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар Манчаары оонньууларын ньиргиэрдээхтик, киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээн аастыбыт. Сөп, дьэ бу туһунан бүгүҥҥү студиябытыгар кэпсэтиэхпит, билигин сонуннар. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. 309 тыһыынчаттан тахса тонна таһаҕас кытылга сүөкэннэ, 385 тыһыынча былааннаммыт сиргэ тиэрдилиннэ. Уу суолунан таһаҕаһы итинник илдьэн эрэллэр. Холобур, Амма өрүһүнэн 9 тыһыынча 400 тонна чоҕу тиксэрдилэр, Бүлүүгэ 88 тыһыынча тоннаттан тахсаны илтилэр. Бу күннэргэ аны хотугу улуустарга хараабыллар турунуохтара, Арктика оройуоннарыгар 326 тыһыынча оттук уонна тутуу матырыйаала итиэннэ ас-үөл тиэрдиллиэхтээх. Дьааҥы өрүһүнэн сырыы ахсын хараабыллар харгыстана сыһа-сыһа усталлар эрээри, быйыл 128 тыһыынча тонна барыахтаах. Онтон Халыманан 84 тыһыынча тоннаны ыытарга былаанныыллар. Бүгүн ити по Өлөкмаҕа суднолар чугаһаанар нефть тиэниитэ бара турар. Бу нэдиэлэҕэ уже Джибарики хайаҕа чох тиэниитэ буолар, Арктическай районнарга дьээһин, Нижнеянскай, Усть-Дьааны ол өттүлэригэр. Оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ көрдөхпүнэ, оттон иһин хаалыы суох курдук. Өрүстэрбитин көрдөхпүтүнэ, уулара элбэх. Искэн ыарыытын эмтиир өрөспүүбүлүкэтээҕи диспансерга аныгы ньыманы хото туһанан, ыарыһахтар Саха сириттэн тас өттүгэр барбаттар. Миэстэтигэр үрдүк технологиялаах аппараттарга түһэн диагнозтара чопчуланар уонна эмтэтэн ыарыылары оҕарыйар. Диспансерга Доруобуйа диэн национальнай барылынан материальнай база тубуста. Билигин эмчиттэр Уһун чэгиэн олох диэн саҥа бырайыакка кыттыһан, аҕам саастаахтарга көмөлөһөллөр. Биһиги сылын аайы түөрт аҥаар тыһыынча онкохирургическай эпэрээһийэ оҥорор буоллахпытына, бу иһигэр органа сохраняющай эпэрээссийэлэр, ол аата улаханнык киһи иһин хайытан тыыппакка, технология көмөтүнэн, оборудование көмөтүнэн кыра хайаҕаһынан киирэннэр ыарыһахха кыратык эчэтиилээх эпэрээһийэлэр оҥороллор. Өрөспүүбүлүкэ туһунан саҥата суох сэһэргиир анал үөрэхтээх үлэһиттэр сиһилии кэпсиэхтэрэ. Чуумпу Саха сирэ диэн барыл истибэт дьоҥҥо туристическай күүлэйдиир сирдэргэ сылдьалларыгар көмөлөһүөҕэ. Кинилэри гиидтэр умсугутуулаах экскурсияларга арыллыахтара, викториналары уонна оонньуулары ыытыахтара. Ону таһынан бу ураты барыл иһинэн доруобуйатынан хааччахтаах дьон тугу көрүөхтэрин, ханна сылдьыахтарын баҕаралларын учуоттаан туристическай тосхолу тобулуохтара. Дьокуускайга Центр вуз Истоки диэн ыччат слета саҕаланна. Манна республика таһыгар үөрэнэр Саха сирин устудьуоннара үс күн устата дискуссияларга, дизайн-сессияҕа уонна да атын тэрээһиҥҥэ кыттыахтара. Онтон тэрээһин бэлиэ түгэнинэн Горнай улууһугар сырыы буолуо. Манна оҕолор тыа дьонун олоҕун аныгы укулаатын көрүөхтэрэ, оройуон креативнай бырайыактарын билсиэхтэрэ. Ыччат бырабыыталыстыбатыгар бэлиэтээбиттэринэн, слет сүрүн соруга устудьуоннары түмүү эрэ буолбакка, үрдүк таһымнаах исписэлиистэр региоҥҥа үлэлии-хамсыы кэлэллэрин ситиһии. Сүрүн сыала-соруга эдэр студеннары, эдэр специалистары да манна төттөрү республикабытыгар кэлэн үлэлииллэрин гына, оны ситим үөскэтэбит. Хорох бу билиҥҥи студеннар бэйэлэрэ бу целевой инниҥи буолбакка бэйэлэрэ киирэллэр үрдүк үөрэххэ. Ол олору бу хайдах ситиммитин республика хайдах ситимниэҕин сөбүй диэн ол үлэни бүгүн ыытабыт. Онно бу бүгүн эрэ буолбакка үс күннээх слет буолар. Хасыҥҥы күнүгэр Горнайга икки күнү быһа Горнайга үлэлиэхтэрэ. Бу чаастааҕы соломмут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Бүгүн күҥҥүт үтүөтүк сээтин, хасыҥы күҥҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрө истэ олороҕут отта хасыардаттан киһи билигин дьэ чэйдии олороҥҥут биһигини көрө олорор буолуохтааххыт маныаха дьэ тускутугар билигин туһанаарыҥ сайыҥҥы бэт кылгас уонна бу хайыммыт арыйда хөрүн сайын буолла дии онон бу күннэргэ бу нэдиэлэҕэ куйаас күннэри баттаһа сөтүөллэн уонна дьэ утаҕы ханнарарга сайыҥҥыга лимонады хайдах оҥоруохха сөбүй ону көрүөххэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн сайыҥҥы утах оҥоруохпут. Мин кыра сырыттахпына эбээм үөрэппитэ. Ону биһиэхэ наада 2 лимон уонна 2 апельсин, 100 грамм саахар уонна 1 литра уу. Аан бастаан апельсин уонна лимону ылабыт. Уонна 2 гына аҥардыыбыт. 2 гына аҥаардаан бараммыт, суогун ыгабыт. Билигин лимону ылабыт. 2 гына эмиэ аҥаардыыбыт уонна эмиэ суогун ыгабыт. Апельсиммытын уонна лимоммутун ыган бараммыт, терканы ылабыт уонна цедратын хахтыыбыт. Апельсины уонна лимону цедратын теркалаан баран 100 грамм сахар кутабыт. Сахарбытын кутан бараммыт, билигин плитаҕа буһара уурабыт. Оргуйбутун кэннэ 5-10 мүнүүтэ буһарабыт, кыра уокка уонна потом ылабыт. Сыйбутун кэннэ сиидэлиибит. Сиидэлээн бараммыт, билигин графиммытыгар кутабыт сироппутун. Сироппутун кутан бараммыт, ууну кутабыт. Дьэ бу курдук туһалаах сайыҥҥы утах оҥордубут. Биһиги рецеппитинэн маннык утах оҥорун уонна көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго аналлаах комплекс Арассыыйаҕа бастакынан Саха сиригэр киирээри турар. Бу күҥҥэ оскуола, уһуйаан уонна интернат тутулла тураллар. Бастакы үөрэнээччилэр номнуо балаҕан ыйыгар саҥа киэҥ, куоҥ, тупсаҕай кылаастарга үөрэнэ киириэхтэрэ. Баараҕай тутуу хайдах үлэтэ бара турарын биһиги биир идэлээхпит Нюргиана Егорова баран көрдө, билистэ. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр Чугдаарар чуораан оскуола боруогун атыллыыр бастакы үөрэнээччилэрин уруйдуу-айхаллыы көрсүөҕэ. От ыйын алта күнүгэр номнуо 84 оҕону маҥнайгы кылааска ылбыттар. Уопсайа саҥа оскуолаҕа 505 оҕо үөрэнэ киириэҕэ. Оскуолабытыгар баар буолуохтара икки спортзал, актовайдаах буолабыт, 210 миэстэлээх, столовайдаах буолабыт, 175 миэстэлээх. Онуттан хаамый үчүгэй диэн биһиги оҕолорбут бу оскуолаттан идэлээх буолан тахсалларыгар биһиги профкабинеттары токуйдаатыбыт сөп. Ол курдук гончарнай дело арыйабыт, парикмахерскай арыллыахтаах. Онуттан биһиги оҕолорбут иистэнэргэ, уһанарга, үөрэнэргэ бу туох бар условиялаах кабинеттар бар буолаллар. Комплекс 14 га сиргэ бэс чагдаҕа турар буолан дизайнердар онуоха сөп түбэһэр истиили өҥү дьүһүнү дьүөрэлээтилэр. Оҕолорго сөптөөх өҥнөрү таланнар киһини уоскутар экостиль дизайнын туһаннылар. Баараҕай тутуу үс корпустан турар 505 миэстэлээх оскуола, 200 миэстэлээх уһуйаан уонна 105 миэстэлээх интернат. Конечно, весь объект, он именно, значит, предусматривает технические все решения именно для таких специальных детей. То есть, видите, это отсутствие вторых этажей, это соответствующие пандусы, соответствующие параметры внутренних помещений. Ну и, естественно, все технологическое оборудование тоже предназначено именно для детей, которые имеют определенные трудности. В комплексе предусматривается детский сад, интернат. Данные объекты сейчас тоже порядка 30% имеют свою стройготовность. И они, значит, ну, будут вводиться чуть позже. Оскуола тутуута 95% бэлэм. Манна үөрэнэргэ, эбии дьарыктанарга, сынньанарга, оҕолорго да төрөппүттэргэ да табыгастаах условия олохтонно. Тупсаҕай кылаастар, киэҥ-куоҥ көрүдүөрдэр, минералларынан толору туус хоһо, тииһи эмтиир кабинет, ону сэргэ психолог, логопед, дефектолог анал хосторо үлэлиэхтэрэ. Оскуола иһигэр технологическай оборудование барыта кэлэн турда. Билигин буоллаҕына спортивный тренажерныйга кэлэн турабыт, оборудованиелары барыта кэлэн тураллар, мелкие замечаниялар по кабинетам пока устраняются. Ну, в принципе, этэргэ уже бэлэм. Учебный кабинеттарбыт, ону тэҥэ учебный кабинеттарбыт оборудованиенан, инвентардарынан уже кэлэн тураллар, барыта установкаланан турар. В принципе, 1 сентябрьга уже бэлэммит. Билигин комплекс таһын көҕөрдүү, тупсарыы, аччыгый архитектурнай формаларынан киэргэтии ыытыллар. Арассыыйа үрдүнэн доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго бастакы комплекс балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр аанын тэлэччи арыйыа. Инникитин манна эрэгийиэннээҕи уонна федеральнай тэрээһиннэри ыытар буолуохтара. Ульяна Егорова, Дарья Короленкова, Чулус Иннокентьев, Саҥа күн. Дьэ үчүгэй курдук тупсаҕай, сырдык, киэҥ-куоҥ, туох баар условия баар оскуолата биһиги бу Дьокуускайбытыгар. Самаан сайыҥҥытын дьэ төһө бэккэ атаарыһыдьаҕыт, күндү көрөөччүлэрбит, бу күннэргэ сир астаан, хаттаҕастаан, дьэдьэннээн, сугуннаан дьэ күҥҥүтүн дьылгытын туһалаахтык атаараарыҥ, уоннуттан биһиэхэ илдьиттэргитин, суруктаргытын эмиэ хаарскалардыын ыытаргытын бука диэн умнумаҥ сөп. Уонна оттон самаан сайыммытыгар саха телевидениетыгар биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан хас бээтинсэ ахсын киэһэ сэттиттэн сайыҥҥы вайбтен биэрии тахсыаҕа, онон бу сайыҥҥы киэһэлэргитин чуккуйбакка тырыттын саха телевидениетын кытта бииргэ атаараарыҥ дуу диэн көрөөччүлэрбитигэр санатабыт сөп. Онтон дьэ бу күннэргэ Дьокуускай куоракка араас хабааннаах тэрээһиннэр олох биир быыстала ыытылла тураллар. Олортон биирдэстэрэ илии сылааһа диэн күрэх номнуо бэһис төгүлүн ыытыллар. Кыттааччылар нэдиэлэ кэриҥэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга таҥас сап тигэн күрэхтэстилэр. Күрэхтэһии таһынан оҕо дыбарыаһын иитээччитэ Александр Винокуров көҕүлээһининэн Кубок Пяти диэн остуол оонньууларыгар тыҥааһыннаах киирсии буолан ааста, салгыы көрүөххэ. Илии сылааһа диэн үтүө санаалаах волонтердар истэригэр иис күрэҕэ ыытылынна. Быйылгы күрэх уратытынан анал байыаннай дьайыыттан бааһыран эчэйэн кэлбит байыастарга таҥас тигиитэ. Өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыттан уопсайа уоннуу киһилээх тоҕус хамаанда кыттыыны ылла. Урукку туохтардааҕар күрэхтэһиилэрдээҕэр бу күрэхтэһии таһыма быдан үрдээтбитэ. Тоҕо диэтэххинэ дьоннор уттан тигэ үөрэннилэр. Хэп уонна булана быһырыга атына диэн туох хаҥа туох кирбитэ, оҥоһук кирбитэ адаптивный, инклюзивный, адаптивный туох таҥас киирбитэ. Хомойуох иһин өтө биһилигин баһаран үтүрэн кэлбит оҕолор элбэхтэр. Ол кинилэргэ анаан туох таҥас тигилиннэ. Хамаандалар иис таһынан остуол оонньууларын турнирыгар кытыннылар. Саха норуота былыр-былыргыттан омук быһыытынан илдьэ кэлбит төрүт оонньуулара эт-хаан, өй-санаа өттүнэн сайдыытын туоһута буолар. Остуол оонньуулара өбүгэлэрбит култууратын быстыспат сорҕото буолан, оҕолор сайдыыларыгар сүҥкэҥ суолталаах. Онтон бүгүн көрбүт оонньууларбыт сааһыттан тутулуга суохтар. Үгүс остуол оонньууларын техникалара логика, стратегическай толкуй уонна кыра моторика сайдарыгар табыгастаах. Дворец детства биһи кружоктаахпыт. Мир настольных игр диэн. Бу кружокпутугар оҕолор бэйэлэрэ илиилэринэн остуол оонньуутун оҥороллор. Онно бу бүгүн күрэхтэһии ыыта кэлдибит. Оҕолор бэйэлэрэ маннык оонньуохха сөп дуу диэн боруобалаан оонньоон көрөллөр. Бу оонньууларбыт уонна күрэхтэһиигэ сөп түбэһэр дуу, суох дуу диэн. Ыллын даҕаны остуол оонньуутун оҥордун даҕаны барыта күрэхтэһиигэ сөп түбэспэт. Онно бу бүгүн буоллаҕына ман именно 5 оонньууну аҕаллыбыт. Остуол оонньуутун. Ол оонньуу оонньуу күрэхтэһиибит аатын Кубок Пяти диэн ааттаатыбыт. Биэс көрүҥҥэ. Ханнык-ханнык оонньуулар баалларый холобура кылгастык этте. Манна буоллаҕынан футбол диэн оонньуу аҕаллыбыт. Түргэн кубиктар диэн, шариктар диэн оонньуу бар. Уонна көнө хуол, уонна туох керлинг диэн оонньуу бар. Күрэс кыттааччылара уопсайынан биэс араас остуол оонньуутун көрүҥэр кыттыыны ыллылар. Хатас нэһилиэгиттэн сүрэх сылааһынан хамаанда чилиэнэ Сардаана Токоемова бу оонньуулар киһиттэн сымса, тулуурдаах уонна сытыы толкуйдаах буолууну ирдииллэр диэн санаатын үллэһиннэ. Бу оҕолор оҥороллор үһү, бу оонньуулары. Уонна бу мин манныкка кииристим, туох диэн, суол диэн. Ону манан бу шаригынан эн маннык бараҥын, оо, хаамай кэнниһигэр тиийиэхтээх. Дьэ бу оонньууну ааһарга хайдах буолуохтаах эбиккиний сымса, тулуурдаах? Манна буоллаҕына, маннык спокойно хайыахха наада. Бу шарига хамсатыахтааххын буоллаа дии. Аажы ол төһө ыраах хаамай финишка тиийиэхтээх. Салгыы остуол оонньууларын байытан, төрүт култуураны сайыннаран, күрэһи өрөспүүбүлүкэ таһымыгар таһаарар туһунан тэрийээччилэр толкуйдууллар. Онтон остуол оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕын аатын Кэбээйи улууһун хамаандата ылла. Александра Попова, Айина Егорова, Михаил Тартакынов «Саҥа күн, Дьокуускай». Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии күнү туһалаахтык, көдьүүстээхтик атаарыахха уонна бу самаан сайыҥҥы күн эһиэхэ күннэтэ үтүө сонуннары эрэ аҕала турарыгар баҕарабыт. Онтон бу кэмҥэ дьэ үөрэх туттарсааччыларга, абитуриеннарга олус эппиэтинэстээх долгутуулаах кэм. Маныаха дьэ оҕолор бэйэлэр тун инникитин сөбүлүүр идэлэрин таланнар үөрэнэллэригэр баҕарыа этибит. Онтон билигин иһитиннэрии курдук кэпсэтии буолуоҕа. Агротехнологическай университекка дьэ ханнык идэлэр баалларый? Бу туһунан биһиги ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтэбит. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет ветеринарнай медицина факультетын декана Лена Прокопьевна Корякина. Аха, университекка агробизнес факультетын декана Андрей Андреевич Сидоров. Түгүт. Аха, дьэ, билигин оттон хамыыһыйа күстээхтик үлэлии турар буолуохтаах. Аха, хайдах хаска диэри үлэлииллэрий, ханнык идэлэр баалларый иһитинэриэххэ. Ата камыйабыт балаана күнәй үлэлиир. Өрүбүлү тохтулаух. Тойтахына бу күннэргэ уже орто үөрэх дипломунан срога бүтэр, хүбэйс отыйыр. Ону валлаана быйылгытта хаҥал туох киирэр бастакы сентябрьтан. Быраабыла. А ити орто үөрэх дипломнаах абитуриеннар эйилгиттэн уже бэйэлэрин эрэ туохтарар киирэллэр. Иделерер. Олин атын иделер халыр кириэхтэрин баара буолахта ЕГЭ туттарыахтарын наада болар. Быйыл балаана бу бүтейик хыллара орто үөрэх дипломунан ханнык баара дьаа киирэллэр. Ото эһилгиттэн баар ЭРИГ туттарыахтан наада би. Олин балаана бу күскүөлиилэр оут. Уопсай 756 месте бар, бюджетный. Онтон коммерческая кытта тыынча 211. Онно балаана икки ңаар тыынча, икки тыынча 506 заявление киирде бүгүҥҥү турукка. Аны кэллэр үксүн балаан билин дьоннор госуслуганан ыыталлар. Тойтахына били дьиэр олорон интернет нөҥө ытаан манна Якутскайга айаннаан кэлбэккин. Сөп, дьара таха Лена Прокопьевна. Би факультет бытыр быйыл хүсетте бүтсет местете көрүлөн турар. Ол иһигэр хүрбэһэттете кэтэхтен үрүөххэ. Биһи факультет бытыр уларыйы диэн улахан хуох түөт көрүҥүнэн идэҕэ үөрэтэбит. Онтон ветеринарияҕа 39 миэстэлээхпит. Онно буоллаана ветсанэкспертиза диэн идэҕэ буоллаана 10 аҕысты, уонна магистратуратыгар 10 миэстэлээхпит. Биология профиля хатоведение бар, 13. Ити ветеринария уонна биологияҕа кэтэхтэн үөрэх хуох. Барта очный эрэ. Бүгүҥҥү туругунан 200-тэн тахха заявление бар. Бидди месте иккили киһи киирэн турар. Те оттон устудьуон киһиэхэ олорор условията эмиэ долгутар буолуохтаах общежитие. Общежитие бастакы курстар кэлбиттэр, киирбиттэр бары почти 90% хааччылаллар. Ыраах ыраах районна бастакы очередь. Үөрэх хаҕаланытын хаҕана уже киирэллэр. 1 сентября уже общежитие көрсөллөр оҕолор. Андрей Андреевич, хаҥа ханнык идэлэр бааллар? Ата би факультет бытыр холор болана быйыл саңга ден профиль арылуыта зоотехния плюс экономика ден. Олата болана бир дипломынан кенерки квалификация алалар. Зоотехник он экономист кен. Эти боланы бюджетный. Урут болан экономика вот платная это. Олен боланы билин холор ого кирер болана уже экономистка бюджет месетер кирен. Отон агробизнестен идэҕэ анаан тугу үөрдэҕит? Агробизнес теңе у как раз таки техана профиль быт анаммыта. То техана били беха животноводство тух сүйүтәне, сылгы итәне элбэх, оны болланы били тух экономика түн әчөдик билер боллахтарына уже белере фермерствонан, тугна тына эргенен переработканан жаркындыктан. Беха опсенан факультет боланы те барыта тух тухтан хауна, зоотехнияттан. То есть зоотехниктер боланы орон таралар продукцияны, эт үт, онтон боланы технолог переработки сельскохозяйственной продукции переработкалыр, онна болан технолог продукции общественного питания дем бар. Олар болан уже кафе, ресторанга туха ол полуфабрикаттары, астамы таалыктары орон таралар. Онон тухары туха магистратуралар балар, биотехнология ден, профиль пищевая биотехнология. Онна болана тух зоотехния магистратура, онна экономика магистратура да бар. Онна все болан ханга арлыбыт профиль тух система менеджмента качества продукции животного происхождения ден. Этими ханга хайысха, то это хана билин стандарт күскә уже киренерер. Онна болана продукция вот качество та үдүхтях. Ото же выпускниктар кытары төһө маннык ыксахтимнахтык үлелэһэҕити. Холор үөрэх битерен бараннар төһө үлэ болаллары, төһө ыччат тыһиригер баран үлелири. Би факультет бытыр быйыл хетте 18% выпускниктар бары үлэ болан олороллор. Онно болан ол кынан баран хем бир ағаяқ оғы бүтерер. Быйыл 10 ағыс оғы бүтерді. Онно бола, например, ветеринарияға, оны үле местете хүшеке бар. Онно бола, оғолор үксә мана чугас халатылыр. Центральный улустарга, оны коракка. Онтон ити продукция диетаха ветеринарно-санитарная экспертиза бихин онно эппетте хәрдебит курдук качествотын көрсөрüyor. Сүйөттен алар продукция качествотын. Олен болана мен аха туох билинги кемге надалах специальность. Онна мен әбиетеметеди. Эти боланы трудоустройство Былгыттан ТХ Министерство Российской Федерации на Буби Республика Ткеня ханга программа килер биттере кадровый ПК. Оны боланы холор практика имбарар олору өйөн хамнас түлүллер. То есть субсидия келер. Оны боланы ТХ интернет уже практиканнарлар боланы кинлерге субсидируйся гынар хамнастыра. Оны боланы уже терилте бете билер түйөнү түлүллер. Том мороттан кыра болу хукта. Оны холор уже олор туох хачылалар, туох хамнас ылан үрен хайгыр. Оны үлелерин булан да кебиһиэхтер. Оны холор бу бәм яхаре яжуттара, Нюрбаттан. Оны туох эме директор управляющий надо дилер. Оно именно хаста квалификациялах болот. Как раз техник экономист, он хөптүәр диянаты, оны бу бир за технику олга биле быйыл битер бит. Аны хамна халур хүстенчини я түлүбүттилер. Та динен туокка фермердер кыхтахтар билин. Әттерин үттерин тылыр переработкалах сыхтах болактырына хамнастырын төлүлдер чөйдик. Оччотугар устудьуон оҕолор үөрэнэ да сылдьан хамнастаах үлэһит курдук эмиэ буолуон сөп диэн. Хаһааҥҥыга дылы тутаҕытый докумуоннары? Орто үөрэх дипломунан бу өрбүлгэ бүтэр уже хүббэс июльга дылы. ЕГЭ-нан хүббэ бэйс июльга дылы. Онтон орто үөрэххэ буолан 15 августка дылы. Уонна магистратура эмиэ 15 августка дылы. Аха. Сөп. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит, устудьуоннар, быйылгы устудьуоҥҥа турун сылдьар оҕолор кытаатыҥ, өскөтүн билигин токкуйдана сылдьар буоллаххытына ди бэҕэт бу агротехническай университекка тиийэҥҥит консультациялаһыаххытын сөп, сайтарыгар даҕаны киирэҥҥит сиһилии көрөҥҥүт билсиэххитин сөп. Күндү ыалдьыттарбар эһиэхэ махтанабын. Бу сарда биһиги устудьуйбутугар кэлэн туһалаах информацияны иһитинэрбиккитигэр эһиэхэ үтүө күнү баҕарабын сөп. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит билигин бэт кылгас угуйукка тохтоон ааһыахпыт. Онон дьэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Билигин кэлэр түһүмэххэ Таатта ытык сиригэр Манчаары оонньууларын туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Сонуну салгыыбын үтүө сарсыарданан. Нолуок төлүүргэ анал режимнээх бэйэ дьыалатынан дьарыктанааччылар инники пенсиялэригэр усунуос төлүөхтэрин сөп. Кинилэр страховой сноһу социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаатыгар баҕа өттүнэн ыыталлар. Страховой ыстаас толору сыла бэйэ дьыалатынан дьарыктанааччы тохсунньу маҥнайгы күнүттэн ахсынньы 31 күнүгэр диэри регистрацияламмыт уонна алын кээмэйин төлөөбүт буоллаҕына ааҕыллар. Бу суумма 2025 сылга 59 241 солкуобай 60 харчыга тэҥ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бастакы дрон курьер үлэтин саҕалаата. Ол курдук Аллараа Бэстээх транспорт техникумуттан Дьокуускай куорат 203 түөлбэтигэр диэри салгын муостата үлэлиир. Манна Муравей сүүрбэ түөрт диэн Екатеринбург куорат Лаборатория будущего компания таҥан оҥорбут дрона көтөр. Сонун бырайыагы Якутия технопарка уонна Саха Республикатын инновация сайдыытын пуондата саҕалаатылар. Дрон өҥөтүнэн анал сыһыары нөҥүө туһаныахха сөп. Манна 10 киилэҕэ диэри кыра малы, эм-том уонна ас ыытыахха сөп. Көтөр аппарат күн аайы өрөбүлэ суох үлэлиир, маныаха саас, күһүн суол сабыллар кэмигэр кыра малы-салы харгыһа суох нөҥүө биэрэккэ ыытарга төһүү буолуоҕа диэн бэлиэтииллэр. Дрон курьер Аллараа Бэстээх уонна Дьокуускай ыккардытыгар көтө сылдьар. В основном KFC били ас заказтыыллар уонна докумуон ыыталлар, уже билигин саҥа үлэлээн эрэллэр, но элбэх киһи ыйытар уонна элбэх киһи уже маннык заказтарын иин аҕалан эрэллэр. Заказ хомуйабын, биэрэбин, дронтан тахаммын ылабын уонна клиеннарга биэрэбин. Оннук же курдук эмиэ кинилэртэн посылка ылабын. Маннык размерынан көрөммүн ылабын. Дьон сэҥээрэн ыйтан боҕолор. Хаҥа маннык рассылка, саҥа реклама бара турар. Ол иһин аргый аҕай билэн эрэллэр. Киин куоракка «Сохраним семью для ребенка» диэн иккис өрөспүүбүлүкэтээҕи форум үлэтин саҕалаата. Кэлиҥҥи биэс сылга тулаайах оҕо ахсаана 23 бырыһыанынан аччаабыт. Ол эбэтэр сыл саҕаланыытыгар 3453 оҕо. Ил Дархан уурааҕынан судаарыстыбаннай тэрилтэлэргэ иитиллэр төрөппүтэ суох оҕо ахсаанын 2028 сылга диэри аччатар сорук турар. Форум кыттыылаахтара, ол иһигэр социальнай тэрилтэлэр уонна госструктура бэрэстэбиитэллэрэ куһаҕан дьаллыкка ылларбыт төрөппүттэри реабилитациялааһыны, өйөбүлгэ наадыйар дьиэ кэргэттэри арыаллааһыны итиэннэ оҕолор бырааптарын көмүскээһини дьүүллэһиэхтэрэ. Тоҕус регионтан оҕо быраабын көмүскүүр уполномоченнайдар кыттыыны ыла сылдьаллар. Ону таһынан НКО тэрилтэлэрэ уонна государственнай, социальнай хайысхалаах оҕо тэрилтэлэрэ кэлэн Новосибирск, Хабаровск, Калуга, Иркутск курдук куораттартан кэлэ сылдьаллар. Сыл аайы оҕо оҕолор дьиэлэригэр олороллоро аччаан иһэр. Биһиги бу бүгүҥҥү форумҥа бу ааспыт сыл аҥара түмүгүн көрөбүт уонна кэлэр кэмнэргэ инники былааммытын ылынабыт. Бэһис өрөспүүбүлүкэтээҕи иистэнньэҥнэр күрэхтэһиилэрэ түмүктэннэ. Кылаан кыайыылааҕынан Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгин хамаандата буолла. Иккис миэстэҕэ Чурапчы улууһун иистэнньэҥнэрэ таҕыстылар, үһүс бочуоттаах миэстэни Кэбээйи оройуонун Эрэллээх тыыл хамаандата ылла. Кыайыылаахтар уонна призердар иистэнэр массыына бэлэх туттулар. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, күрэх устата маастардар тыһыынча единица кэриҥэ таҥаһы байыастарга тиктилэр. Ол иһигэр байыаннай дьайыыттан ыараханнык бааһыран, доруобуйатынан хааччахтаах төннүбүт дьоҥҥо табыгастаах буоллун диэн адаптивнай көстүүмнэри тиктилэр. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күн буолла биһиэхэ. Биһи бу конкурска бастакы миэстэ ыллыбыт, командабыт аата Мукучу. Былырыын эмиэ кыттыбыппыт. Кэбээйи улууһун үс нэһилиэгиттэн холбоһо үлэн эмиэ гран-при буолбуппут. Быйыл буоллаҕына Мукучубут аатыттан бэйэбит эмиэ кыттаммыт бастакы миэстэ буоллубут. 2023 сылтан биһиги үлэлиибит. Таҥас тигэбит оҕолорго. Онно буоллаҕына 2000-тан тахха таҥаһы тиктибит. Главабыт Николай Иванович Левин өйөөн биһиэхэ буоллаҕына цех арыйбыта. Ол цехха биһиги күн бүгүҥҥэ дылы иистэнэ олоробут. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сырдык санаанан салайтараммыт үүмүт үтүө сырдабытын көрсүөҕүҥ уонна дьэ ситиһии көтөллөөх оҕолорбутун эһиэхэ кэпсиибит сырдатабыт. Ол курдук үҥкүү, үөрүү, көтүү, үрдүк үктэл, бэл диэтэр дорҕооннуун дьүөрэлэһэр тыллар Кавказ норуотун дойдутугар Грузияҕа саха талба талааннаах ыччаттара Дьокуускай куорат Сэттис нүөмэрдээх орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччилэрэ Ситимчээн үҥкүү ансаамбыла бүтүн аан дойдутааҕы фестивальга тиийэн муҥутуур кыайыылаах аатын ситиһэн кэллилэр. Үҥкүү дьоро киэһэтигэр киэҥ түһүлгэҕэ аан дойду бар бары муннуктарыттан үҥкүүһүт оҕолор кытыннылар. Араас дойду кэрэ үҥкүүлэрэ бииртэн биир дьэрэкээн уотунан, музыканан доҕуһуоллатан дьол, түһүлгэтин ыстылар. Биһиги оҕолорбут хоту дойду хаардаах муус дойдутунан, ону таһынан үҥкүүһүттэр имигэстик хамсанан бүрээт омук истиэбинэн хайаларынан көрөөччүлэри сырытыннардылар. Ансамбл салайааччыта Валентина Васильевна Байгантаева оҕолору бэйэлэрэ үҥкүүнү чугас, доҕор, атас оҥостубуттара быйыл уонча сыл буолар. Хас биирдии үҥкүүнү туруорарбытыгар сыралаах үлэ, көлөһүн уута барар диэн оҕолор санааларын үллэстэллэр. Хас биирдии үҥкүү бэйэтин норуотун туһунан үгүһү кэпсиир. Биһиги быйыл хотугу норуоттар үҥкүүлэрин мээнэҕэ талбатахпыт. Бу үҥкүүгэ хотугу норуоттар олоххо күүстээх тардыһыыларын, тулуурдарын уонна дьулуурдарын булан көрүөххэ сөп. Фестивалька кыттан кэлибит Грузияҕа, город Анаклия. Фестиваль аата Арт Колкин. Төһө элбэх күрэхтэһээччи баар дии? Уунар элбэх этэ, сүүстэн тахса ансамбль баар этэ. Биһи отельбытыгар бииргэ олоруппут Колумбиялар, Грузиялар бээлэрэ, Туркий баар этилэр. Онно араас атын эмиэ дойдулартан кэлбиттэрэ. Үчүгэй кыттан кэлбит впечатление бааллыбыт, үчүгэй позитивнай. Иччэ ыраах бараммыт, типа не зря барбыт курдукпут, кыайаммыт кэллибит бу. Бу иннинэ Гран-при хаһаайыттар буола сылдьыбыт международный күрэхтэргэ. Ага, Китайга бара сылдьыбыт эмиэ Гран-при ылбыппыт. Ситимчэ ансамблыгар мин баскы класстан сылдьабын. Салайааччыбыт Байгантаева Валентина Васильевна. Үлэлиирэ быйыл номно 13 сылы буолар. Иин араас конкурстарга иин кыттар то үчүгэй эбит бэрт. Отон үҥкүү диэн бэйэтэ уопсайынан хамнаныы иин үчүгэй сөбүлүүбүн. Биһи в основном народтарын күлүбүт, мы народные танцы. Онно Грузияҕа тюркоязычный туохтары көрдөрбүт народностаах үҥкүүлэрэ. Это у нас бурятский, якутский, северный и турецкий. Бүлүү улууһугар Чинэкэҕэ олорбут тыыл бэтэрээнэ, элбэх оҕо ийэтэ Вера Семенова төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан Далбар Хотун күрэх ыытылынна. Кыталык норуот айымньытын дьиэтигэр буолла. Ол курдук манна сэттэ кыттааччы, сэттэ түһүмэхтээх тургутууну аастылар көрүөххэ. Кини сымнаҕас майгытын, оҕолорго ийэлии истиҥ сыһыанын, онтон эдэр үлэһиттэргэ үтүө сүбэһит буоларын оччолорго бииргэ алтыспыт дьоно-сэргэтэ ахтар. Ол курдук тыыл үлэ бэтэрээнэ Вера Семенова өр сылларга Чинэкэ нэһилиэгин уһуйааныгар үлэлээбитэ. Ити кэмнэргэ детсад хонуктаах, отуччалыы оҕолордоох бөлөхтөрдөөх Вера Сергеевна онно ньээҥкэлиирэ. Сымнаҕас, холку баҕайы буолааччы. Кини бэйэтэ элбэх оҕолоох буолан, оҕо санаатын табар этэ, кыра баҕайы оҕолору туруоран, аһатан, ньээҥкэлэһэн, сууннаран-тараан уонна күн ахсын таһыйдьа оҕолору прогулкаҕа таһаарар этэ. Ол курдук оҕолоро кини детсадка хоно сырыттаа сарсыарда сүөһүлэрин дьаһайан бар хотоҥҥо сылдьан баран оскуолаларыгар бараллар эбит. Со курдук оҕолорун олох кыра эрдэхтэриттэн үлэҕэ бартыгар такайар эбит. Сүбэһит буолааччы. Ол курдук биһиги эдэр сылдьан кэлэн үлэлиирбитигэр аан бастаан үлэлиирбитигэр туох баар детсад үлэтин биһиэхэ билиһиннэрэн. Ийэ үрдүк аатыгар маннык ааттаах далбар хотуттар күрэхтэрэ Бүлүү улууһун Чинэкэтигэр ыытылынна. Ол курдук элбэх оҕолоох ийэ Вера Семенова төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан кини оҕолоро, сиэннэрэ бу күрэҕи иилээн-саҕалаан, тэрийэн ыыттылар. Дьонноргун оттон батыһан уонна то кинилэр сүбэлэринэн үлэлээн-хамнаан оттон баччааҥҥын сылдьабыт. Үһүс кылааска үөрэнэ сылдьаммын отделениеҕа отчутунан барбытым. Инньэ гынан оттон биһи үһүс кылаастан үлэ үөһүгэр сайын аайы үлэлээн, отаҕам тракторист этэ, сварщик. Ону кытта били уус дьиэтигэр үлэлииригэр күөрт күөртээччиннэн, урут электрическэй диэн 12 уже ылаллар. Инньэ гынан уотуҥ суох, инньэ гынан күөрдү илиибитинэн күөртүүр этибит. Ону аҕабын батыһа сылдьан күөрт күөртээн уһанарын онно көрөр этим. Онтон кэнники тракторга диэн, ол сваркаҕа диэн барытыгар дьаһайдьаһайдьа. Күн бүгүн Нифоновтар төрөппүттэригэр махтана, сүгүрүйэ кинилэр ааттарын үйэтитэн бу иккис күрэхтэрин оҥордулар. Ол курдук аҕалара Сөмүйээн Уус төрөөбүтэ 100 сыла нэһилиэккэ киэҥник бэлиэтэммитэ, онтон быйыл сэттэ түһүмэхтээх күрэҕи күндү киһилэригэр, ийэлэрин үтүө аатыгар анаатылар. Биһиги нэһилиэккэ олорор далбар хотуттарга кинилэр үлэлэрин, оҕолорун быыһыгар сылдьаннар бэйэлэрин талааннарын кыайан таһаарбатахтары бу үрдүк сыанаҕа таһаардыбыт. Онтон бу маннык тэрээһиннэри, күрэхтэри өссө даҕаны нэһилиэк олохтоохторо таһаара тураллара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Бу биһиги ийэлэрбитин, аҕаларбытын ытыктааһыммыт, кинилэри кэриэстээн, кинилэри убаастаан, кинилэр ааттарын ааттатар, үйэтитэр биһиги ытык иэспит буолар. Онон бу маннык күрэхтэр өссө да буола турдуннар. Манна нэһилиэк сэттэ далбар хотуна кыттыыны ылла, үгүстэрэ сыанаҕа аан бастаан тахсаллар. Бааллар манна элбэх оҕолоох ийэлэр тыа сиригэр олорон уйгуну уһансар, тыа ыалын дьоһун олоҕун сураҕырдар далбар хотуттар. Кыттааһын халыҥытыгар оо, боростаһыан наһаа тахсыбатах киһи наһаа долгуйар эбит. Били билэргин такайан эппэт эбиккин. Хоһоон аахтыбыт, ынырыалаатыбыт, күөччэх оҥордубут, Туох хэппэрээдэ хомуйдубут онно. Хэппэрээдэ хомуйбатах ырааппыт эбит. Кыайан тугун били таҥкыччаҕым үрдүн кыайан укпаххабын эрэй баа көрдүм. Субусчаан уһуйааҥҥа үлэлиибин. Маннык конкурска сыанаҕа бастакытын тахсыым холонуум. Түһүмэхтэрэ наһаа интириэһинэйдэр, хоһоон ааҕыыта, ырыа, сэппэрээдэл таҥыыта, күөччэх ытыйыыта уонна киэһэ мааны таҥаһы кэтии. Онтон бэйэм кыайарбынан хэппэрээлэр таҥыытын сөбүлээтим. Уонна бэйэм наһаа үчүгэй приз диван хаамый баҕара баҕа санаам туолла. Халыҥ аймах Нифоновтар элбэх сыаналаах бирииһи туруоран, хас биирдии кыттааччыны илии тутуурдаан, өттүк харалаан ыыттылар. Ити курдук Чинэкэҕэ өссө биир үтүө тэрээһин үйэтитиигэ ананна. Нэһилиэк төрүттэммит үбүлүөйдээх сылын иитинэн ыытыллан, ыраахтан-чугастан күндү ыалдьыттары көрүстэ. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, Таатта ытык сиригэр Манчаары оонньуулара бу ааспыт нэдиэлэнэн биһиги бүттүүн Саха сирэттэн бу оонньууларынан сахалыы дьэ олимпиаданан олордулар диэн этиэххэ наада дии. Онутун биһи көрөөччүлэрбит бу саха телевидениетыгар тута эмиэ күннүктэри барытын хардыытын көрө олордулар. Онон дьэ биһиги бүгүн махтал Таатта ытык сиригэр диэн тиэмэнэн ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтэбит. Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министрин бастакы солбуйааччыта Мария Васильевна Турантаева үтүө сарданан. Сардан. Былытын Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын режиссера уонна бу Манчаары оонньууларыгар кыайыыга 11 үктэл диэн дьүһүйүү режиссера Роман Дорофеев. Сарданан Дьоҕуна. Олоҥхо театрын сүрүн режиссерабын, Саха театрын артыһабын. Аха, сөп. Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин салайааччыта Гаврил Вартылев. Аламай күн саламынан. Аламай күн саламынан диэн дьодьоһуннаах тэрээһин буолан ааста. Онутун дьон-сэргэ билигин оттон Оо, жана түөт сылынан хаһан Манчаары оонньуулара буолар диэн хайдар сүрэххэ чүй бээтик чугас баайтык оны саҥа ааттары, спортсменнары итиэннэ культурнай тэрээһиннэр хара маҥнайгы толох күүстээхтик ыытылла турдулар де. Жара Мария Васильевна тыл берик. Ото чахчы биһиги ытык мааны Таатта дьонугар махталбыт сүрдээх улахан, муҥура суох диэххэ сөп. Оннотон бүтүн республика дьонугар сэргэтигэр эмиэ. Тоҕо диэтэххэ, бу маннык тэрээһиннэр 4 сылга биирдэ буолаллар. Оннотон бу тэрээһиннэргэ спорт, культура, духовность барыта бииргэ хитиспитинэн тутуспутунан буолар тэрээһиннэрэ өр кэмҥэ күтүллэн баран буолаллар. Ону ол курдук оттон биһиги Тааттаҕа буолар тэрээһин эмиэ уһун 4 сыл быһа күппүппүт. Оннотон культурнай тэрээһиннэргэ эмиэ хара маҥнайгыттан бэлэмнэнэн ото ис сүрэхпититтэн түһүнэммит. Оннотон сүрдээх элбэх тэрээһин тэрилиннэ. Ол курдук 64 бигэргэммит тэрээһинтэн ураты өссө 200-тэн тахха тэрээһин оҥоһулунна. Оннотон уопсай дьон кыттыытын ылан көрдөхө 52 тыһыынчаттан тахха киһи кыттыын ылла. Ити аҥардас культурнай программа чэрчитинэн. Оннотон биһиги хаамай долгуйан тэрийбит тэрээһиннэрбит үөрүүлээх быһыыга майгыга арыллыы, оннук оннук таһымнаах эмиэ сабыллыыта. Ити хаамай улахан эпикалы сыраны сылбаны эрэйэр, оннотон элбэх үлэни көрсүбүт тэрээһиннэр этэ. Онно биһи холоор болон хүддаа үчүгэй эдэр эрчимнээх команда үлэлээтэ диэххэ сөп. Ол курдук бу Роман Романович Миханавар бу бастакы бэйтин тус бэйтин нууччалыы тыха самостоятельный үлэтэ. Ол курдук бу киниттэн элбэх араас кэмнэргэ Азия оонньууларыгар да буоллун, ыһыахтарга да буоллун барыта үлэлэстэҕэ. Ол эрэн бу бэйэтэ режиссер ону тоҕусарын халаяччы быһыытынан тэрийбит тэрээһиннэртэн бастакы буолар. Онон биһиги кинини итиитикисини кэҕэрдэлиибит. Тоҕо диэтэххэ, кыанна. Ити ону то кыайдыбыт даҕаны уонна усанан наһаа үчүгдүк тэрилиннэ. Уонна онно киниэхэ оттон төһүү күс буолбут постановочный группа. Ол курдук биһиги то билиити Татьяна Егорованы, кини оттон били эпикэл уран тарбахтартан таххыбыт эмиэ тыллар өстөр, оннуттан осанан били хаҥа да ааттар баллар, курдук Дора икону холора этиэх Петр Винокуров, онтон да тыттар Никулин Нюргуну этиэх техническая группа холор халаячтын. Оннуттан Валентин Козлов Дружба үҥкүү бөлөҕүн эми халаячта, кини эмиэ бэйэтэ эмиэ үрдэ алахыннык үллээн, букатын 2 тыһыынчаттан таха киһини хамсатан диэбит курдук. Оннуттан элбэх тэрээһиннэргэ бардыгар биһиги Таатта улууһун халамтатыгар Аял Бурцевка, оннуттан бу бэйэбит эмиэ үлээннэхпитигэр Гаврил Вырдылиҥҥа эмиэ махтал тылбытын этэбит. Тоҕо кинилэр үчүгэй баатык бииргэ тутуһаннар, уонна эдэмнэхтик үлэлээн үрдэ үчүгэй тэрээһиннэр буоллар. Оннуттан республика музейдара бааларын билэҕит бары. Республика музейдара бу 6 күн тухары Таатта Тааттаҕа кэлбит ыалдьыттар барыларын сырытыннаран, букатын 5 тыһыынчаттан таха киһи көрөн көрдө, иһиттэ. Оннуттан биһи кистээбэккэ эттэхпитинэ, хороо дьоннор бу Манчаары оонньуутугар культурнай тэрээһинтэ халтаан эмиэ барбыттар бааллар. Тоҕо диэтэххэ, Таатта кире берда аһаҕас били халлаан анныгар бар музейдарынан, түмэллэринэн тубиллэр. Оннуттан бэйэтэ эмиэ били дьон сэргэ билинэрин курдук нууччалыы эттэххэ место силы диэн. Ол ону күүс уох ылына барбыттартан биһини наһаа үөрэбит. Ыалдьыттар бары даҕаны күүс уох ылан иҥэринэн бар буолуохтаахтар. Роман отон кыйга 11 үктэл диэн аттаахти. Уонна көрөөччүгэ хайдара наһаа чугастык, бүгүн күҥҥэ хайдара хас биирдии киһиэхэ чугастык турар бу санаалар көстөн ааһаллар. Оннотон көлүөнэ хитимэ ди айылҕаны кытары алтыһыы, тыл, өс, культура барыта хабан. Оннотон эрдэттэн олох күүскэ бэлэмнэннэххэ итин турарарга. Биһиги былырыыҥҥыттан бэлэмнэммиппит. Бастаан командабын хомуйан баран туох Тааттаҕа баран Тааттаҕа бара сылдьыбыппыт, Чөркөөҕүнэн, Хадаайы музейынан, Баайаҕанан сылдьыбыппыт. Оннуттан онно бэлиэтии көрбүппүт ураһаны, Моҕол ураһаны. Оннуттан ол тула хайдах эрэ барыта маннык мустан концепциябыт барыта онно хөп түбэспитэ. Тоҕо бу Моҕол ураһа биһиэхэ хаха дьонугар туох биир улахан архитектурнай үчүгэй көстүүбүт буолар. Холобура, ити артистическай центр ылан көрдөххө, билигин биһиэхэ бу тулааһын хайда тутаах туох буолар. Ол иһин итини уоннаттан ыстаныыбыт 11 туостан турарыттан көрөммүт сөҕөн бу хардара барыта этэргэ чакаратык мистикалаан ыллахха убайдарбыт барытын көрө сылдьаллар диэбит курдук уонна кинилэр үлэлэрэ бу манна көстөр диэххэ кинилэр бу баҕа санаалара бу хайдах норуокка. тугу хаалларбыттарын үксүн уламмыт бу открытияға киллэрдибит, открытияға уонна закрытияға. Ол иһин буллаана хаддара убайдарбыт үлэлэринэн киэн туттааһын курдук буолбута. Ол иһин мен махтаныахпын баҕарабын команда бар. Эме бу Мария Васильевна эппитин курдук сценарист сценарист Татьяна Татьяна Александровна Егороваҕа, хореографтарга уонна Таатта нэһилиэгин дьонугар Таатта дьонугар наһаа махтанабын. Тоҕо кинилэр өйөөннөр, кинилэр кэлэннэр бу тыһыынча киһи буоланнар массовка буолан турбуттара биһиэхэ улахан үөрүү. Оннуттан хас биирдии киһи бу Тааттаҕа хаһан хайдах гынабытый, тугу үлэлиибитий, бу маннык киирэбит да, хайыыбыт да диэн ыйыта түмсэ түспүттэрэ олох наһаа үөрдэр киһини. Тоҕо бу маннык тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылааһын диэн үчүгэй үөрдээх буолар. Оннуттан махтаныахпын баҕарабын өссө Ойуунскай аатынан литературнай музейга биһиги туохпут режиссерско-постановочная группа Хадаайы музейыгар олордубут. Онно бэйэтэ эмиэ туспа айылҕалаах, туспа киһи туга кута үрэ үөрэр-көтөр сирэ, ол иһин хайдара режиссерско-постановочная группам махтаммыттар аҕай. Хайдара. Чуолаан Болудьа Таппыырапка дии. Владимир Таппыырапка оннутун бу Алампа аттыгар сытар диэн эттэххинэ дьоннор ой диилэр. Хаддара сүргүлэрэ көтөҕүллэн бу хадара Алампаа кэлэннэр сүгүрүйэн биһиги туохпут эмиэ туллук тула буолбута. Ол иһин ити туллукпут биһиги литературабыт тугун көрдөрбүппүт. Туллук саха литературатын хайдыытын диэн Барыта даҕаны образтаах, баллаах, этэр диэн дьэ. Дьэ наһаа үчүгэй. Отон Гаврил элбэх киһи оттон Тааттаҕа аан бастакытын да сылдьыбыт дьон бааллара буолуо дии. Тэрийэр дьоҥҥоттон ордук олохтоохторго үөрүүлээх, долгутуулаах, эппиэтинэстээх буоллаа дии. Олус элбэх саҥа бу баараҕай тутуулар баар буоллулар. Дьэ барыта даҕаны олох уурбут-туппут курдук, санаа курдук хатанна дии. Оттон биһиги наһаа үөрдүбүт, барыта табыллыбытыттан, айылҕабыт үчүгэй баайдык туран биэрбититтэн. Оттон төһө даҕаны ардахтаах буола сүрдээх кылаас, бары ыраастаммыт дии санаатыбыт. Дьоммут-сэргэбит кырдьык бары өрө туран, биир киһи курдук бары тэрийдибит. Биһиги бэйэбит нэһилиэнньэбит ахсааныттан быдан элбэх киһи кэлэн, хонон-өрөөн, ыалдьыттаан бардылар. Уонна бу культура тэрээһиннэрин барытын көрөннөр астынан дуоһуйан барбыттарыттан наһаа үөрдүбүт. Биһиги сүрүн сылбыт-сорукпут диэн оҕотуттан ытык кырдьаҕаһа диэри культура тэрээһиннэринэн хабыы диэн этэ. Ол сорукпутун толордубут. Онон бу кабараларыгар бу үөһээ алалтабытыгар, бу бэйэбит Таатта улууһун норуотугар, дьонугар-сэргэтигэр ис сүрэхтэн махтанабыт. Нэһилиэктэрбит баһылыктарыгар, күндү коллегаларбытыгар. Биһиги бу кыайыыбыт диэн үс сыллаах Иисус ас фестиваль диэн тэрийбиппит. Ол буоллаҕына эттэххэ спортивная терминэ эттэххэ учебно-тренировочный сбор этэ. Бастаан кыра ыарахаттардаах этэ. Онно буолла бу Роман Романович биир тэрээһиммитин кэлэн режиссердаабыта. Билиһиннэрбиппит үлэһиттэри кытта. Онно үлэлээн дьон уолунан кырдьык даҕаны биир дойдулаах уоллаа эппит диэн Иннокентий Лугасов эмиэ тиэтэйбит диэн проекка эмиэ бииргэ үлэлээн усан барыта туох да мээнэ буолбат эбит. Барыта саас-сааһынан эрдэттэн үлэ бардаҕына эрэ. Онто ити тутуулар чаастарыгар биһиги махтанабыт. Бу биир дойдулаахтарбытыгар төрдүттэн тахса мөлүйүөн умма фондаах хомуйдубут. Ол көмөтүнэн ити паркабыт, аартыкпыт, ыаллыы улуустарбыт дэлби көмөлөстүлэр, атын улуустар бары көмөлөстүлэр, улуус баһылыктара. Ону хайдара кырдьык этэл, кырдьык этэллэр дуу диэн санаа кэллим холобун мин. Били омуктар меккалаах буоллахтарына хахалар таатталаахтар диэн. Хайдара ол этиигэ кырдьык итэҕэйдим. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Киһи олоруох курдук, киһи өссө үгүһэ элбэҕи кэпсэтиэн баҕарар, оларын оттон бириэмэбит ыгым. Хэп, онон бу сырда биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал. Онутун аныгыс Манчаары оонньууларыгар диэри диир буоллах битте. Батта. Дьэнньиден тураммыт күндү көрөөччүлэрбит ытык тааттаҕа махтанан тураммыт биһиги дьэ билигин ырыаннан билигин эфирбитин түмүктээр олоробут. Барыма Манчаары оонньуута диэн саҥа ырыаны истиэҕиҥ, кэрэхсиэҕиҥ. Дария Катиева күн кынат толоруутугар, дьүрүлүгэр Михаил Алексеев тылларыгар Барыма Манчаары оонньуута. Барыма Манчаары оонньуута, барыма, барыма төрүтүн ыытыахпын баҕарбат эбиппин, барыма, барыма төрүтүн. Хаалыахтаах эбиккин эн манна эдэр саас күүрэннэх көрүҥэ, Манчаары оонньуута, күлүмэх көстүүлэр, кус быһыйат бөҕө, этэннэн астылар тыалардах быһынан. Барыма, Манчаары оонньуута, барыма, барыма төрүтүн ыытыахпын баҕарбат эбиппин, барыма, барыма төрүтүн. Ытык күөл кэтэспит, боотурдар түмсүбүт, чаҕылхай оонньуута, сахалар сүрэхпит, чопчутун кэриэтэ.